ushobora byose ukaganza byose uri hano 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 yo ushobora byose indirimbo ari kuririmba mu kibanza urimo reka indirimbo iririmba mu kibanza urimo umwami ari muri icyo kibanza nyine ushobora byose ukaganza byose uri hano ushobora byose ukaganza byose uri hano ushobora byose ukaganza uri hano ushobora byose ukaganza byose uri hano reka ino ndirimbo wawe mu kibanza urimo ashoboye byose kandi aganza byose ari muri icyo kibanza urimo ari hano ushobora byose turabyemeza uri hano ari we ushobora byose ushobora byose ukaganza ushobora abashobora kuba bari muri bugaranywa ahantu kanaka. Reka ndakubwira ukungene situation imeze kose niwe yaduhindukiye amahoro. Abizera ijambo ryiwe riramya ati ngo amahoro yanje ndayabasigiye, amahoro yiwe yarayaduhaye. Reka ndakumenyeshe neza ko mu kibanza urimo wowe wizeye Yesu Kristo nk'umwami n'ukwita bwawe, ndakumenyesha yuko Yesu Kristo niwe mahoro yawe, niwe
niwe bugingo bwawe ntabiwe nta kintu na kimwe gishoboye kukwaka icyo umwami yaguhaye orabasanda rabosha iyi ndirimbo turiko turaririmba aho uherereye hose reka ikubere confession ribasanda rabakata tuva neza ko ari ibihe biriko birahinduka ku muntu kanaka the plus watura no majambo the plus wa muri kino kirere hari bidasanzwe biriko biraba mu buzima bwawe shandara bose sinzawema kwamamaza ko wampinuye maze Kristo Yesu yamamare musyawo shenderebo sokoto I prophesy ndiko ndavugishwa ku buzima bw'umuntu ariko aranda ndiko ndavugishwa ku muntu ariko aranda ivyari bisemerera gose ivyari bivyigize kumenya nivyo bihambaye mu buzima bwawe muri uyu mwanya turiko turavuga yuko Yesu yamamare ndacetekereje ikintu cose ndacetekereje imipfunda yose reka Yesu Kristo ari wasemerera reka Kristo Yesu ari we yamamara baramenye kukenye cane baramenye kugwaye cane vyaramamaye ariko igihe cyacu cyo guhagarara niki Kristo Yesu agiye kwamamara mu vyawe eresanda labayebo shana sherebo sanda yaba amamara mamara Hallelujah. Praise God. Ndizera ko mu kibazo uri muri kurabaho cyane. Hallelujah. Hallelujah. Uyu mwanya turiko turavugana ingwara ziriko zirakira. Uyu mwanya turiko turavugana hari abantu bariko barakira ama promotion. Hari abantu bariko barakira ubundi bwiza budasanzwe. Ndumva neza ko ari ubwiza kanaka buriko buratembera ku muntu kanaka. Shendere busoko. Nubwo yo bari umuntu umwe ariko arabiraba cyangwa abantu babiri. Cyangwa umuntu umwe n'igice. Ico zini kimwe. The glory of God is there. Ubwiza bw'Imana burahari muri kije kibanza. Hallelujah. Hallelujah. Sata duka brother. Siku tutakapo fika mbinguni tutamwona Yesu, tutamshukuru kwa mema yote aliyotutendea. Ya siku tutakapo fika mbinguni tutamwona Yesu, tutamshukuru kwa mema yote aliyotutendea. Siku tutakapo fika mbinguni tutamwona Yesu, tutamshukuru kwa mema aliyotutendea. Siku tutakapo fika mbinguni tutamwona Yesu, tutamshukuru kwa mema aliyotutendea. Siku tutakapo fika
my God. Hallelujah. Harabasanda. Asokapa. Shende ribakata. Subarabaka. Mataraba. Tutawaona abisikiuraho tegerezwa kubabona. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Oh, praise God. Turafise impamvu nyinshi zo guhimbaza. Ego. Nitwobiheza. Oh my God. Wogasubiza mu kajya gastile watwa turi mu kajya nyine. Hama turondere kiyafre. Mandara. Ni iyi niyo ndirimbo ya nyuma. Aho werereye uve mu gitanda uve mu ishuka. Aho werereye uri ku kazi kwita gapoze gatonyo usimbe rimwe gusa. Tugarime shandana baya. Sama matsinzi ya tavuga gukomera kwe sinzawe makubigira abazanyomokaho Yesu ni ntwari mu ntambara najya nanigwa arakomeye Elisa Sama matsinzi ya Yesu tavuga gukomera kwe sinzawe makubigira abazanyomokaho Yesu ni ntwari mu ntambara najya nanigwa arakomeye Sama matsinzi ya Yesu amamaza intsinzi mushakwe sinzawe makubigira abazanyomokaho Yesu ni ntwari mu ntambara najya nanigwa arakomeye igitinyiro cyacuzuye muri Yesu yose nta n'umuntu umwe wabasha kumugira inama icyo yategetse cyose kirakwiriye arakomeye gukomera n'imbaraga n'ibya Yesu cyubahiro n'ukuri asa nabyo nibye Sangiro ni herezo ni ubitegeka arakomeye dukomera n'imbaraga n'ibya Yesu cyubahiro n'ukuri asa nabyo nibye Sangiro ni herezo ni ubitegeka arakomeye igiteye ubwoba cyo nijoro nijoro nikizanira ubwoba yaramfashe masambindura ibirembe by'umuriro ubu ngenda twigana senya mu mizinga rya Yesu arakomeye turakomeye ntidutsindwa turakomeye ntidutsindwa turakomeye ubwokene nibwo gusa izo ngorane zirashobora haragusha ntibikunda kumanuka wose shengere bose uruwe hejuru cyane Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Amen. Turashimira umwami kubw'akajyo kiza watubereye umwanya mwiza cyane. Ndabizi neza yuko uwari kwarahimbazana nanje wamenga turatanguye ariko dushima Imana kubw'uyu mwanya mwiza. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Nizera neza ko wabayeho mu kibanzo rimwe. Nyemera mvugane n'umuntu wese yadukurikiranye. Reka ndakubwire ko wahezagiwe cyane. Kandi uri umuhigwe cyane kubona washoboye guhagarika ibintu byose ugahimbaza Imana yawe. Turashimira umwami kubw'aka kajyo keza. Ushobora kuba ariko turaba utarakira umwami Yesu Kristo. Aka n'akajyo kawe keza ko kwakira umwami Yesu Kristo. Wabonye neza ugashima cyane kugira abantu turiko turahimbaza Imana. Kuvumenga nawe urakeneye kumenya more about that Jesus Christ. Reka ndakubwire yuko umwanya uraca hari wo kwakira umwami Yesu Kristo. Praise God. Praise God. Aho urashobora kuba turamwina ndetse umwami Yesu Kristo tubafashe. Mwami Yesu Kristo, Mwami Yesu Kristo, ndakwizeye ndakwizeye nk'umwami
n'umukiza w'ubugingo bwanje ndavyaturishije akanwa kanje ko ari wewe buzima bwanje uno munsi nshitse umwana wawe nta kahise mfise ndi mushasha umwana mu rugo mu izina rya Yesu Kristo amen wewe wamaze kwakira umwami Yesu Kristo kandi nta kahise ugifise félicitations encore une fois urwahezagiye kandi cyane dushimiye abadukurikiranye bose